ze taabu za parisa wanu wananyasi ikao wo wagiza e mabawa, ne ze nyama zilawa wo pvondze, ikao hama nde heli ridjuwao, wakati uwade wa covid unu wandisa, e misafara heze meli harumwa ozunguha harumwa e dunia kamili, hususwani ze meli zikubaliya ze conteneur, ika iwa hipvunguza harumwa muda fulani, halafu isababisha ukaya wakati ze commande ikao nde zafanyiwa no wandru wahe filière inu yahe ze produits carnés, wakati wafanya ze commande zahao, no wakati waka wasuli ze commande zaka ushinda ziwaswili harumwa entsi, zidja sa ndzima. Na pvala, bila shaka, ngaridjuwa sontsi pia ukaya wodjuwa, wagiza nkado fulani harumwa mwaha, uka eka wahuzwe, sa iwe wanike nafasi, wadjuwe, wafanye ze commande za sa, sha ze commande zao zitsodja sa ndzima. Iwadanganya harumwa e namna lazimu wahundre hawa, halafu isababisha ukaya watsaha wawasaidie ha muda, e namna ya ulipva omkontsi waheze conteneur zahao harumwa hunu port, ikao hupviri muda fulani hula port, waroka waha hindru zambwao surestarie, ikao zolipvwa, donc wakahandza wahundre msaada, tsi uka watsilipve ze surestarie zahao, sha wahundre wakati wa ushinda wa écouler, yaani wahuze zila produits zahao, yapvo nge sirikali wataliya ole suala ilo ili wadje wawanike jawabu mwafaka ila uruhusu washinde wendelee ne ze hazi zahao. Suala la pvili ikao linyamiliwa hapvo, le suala la kawaida lahe covid-19, uwade unu warema wa ulimengu, e namna waendelea harumwa entsi. Na djuwa sontsi pia e namna waendelea, sha ngaridjo hamba makati mararu ikao yaka madziro nentsi ya handani, wakati wananyasi wala Tanzania weredjei, ridjo kaya ze kazi dja zendjeza. Nana wakati tsa ule ikao unu hydrocarbure, wandru wendji waka waremwa, sha wadjao na juzi, wala wananyasi, wala Bushini, wahadja, ikao wendji wahundriha nele bungu lahe covid linu. Na pvo wakati unu wo, lazima relewane, rikubaliane ukaya uwade urudi ngoredjeyo harumwa ntsi zindji za ho ulimengu. Ha windji kabisa kabisa. Ha windji kabisa kabisa. Namna ikao zila mesures zaka zarengwa ili zinike wandru mbapvi nafasi par rapport ya ho uwade, sha ngapvo wandru waredjei udingoni. Ngadjuwa ukaya ngapvo midji hau mabavu oharumwa ulimengu yaka ya confinewa, ni wandru wakaongwa watsidoroha, wadja wabuliwa wandru warohao, ngwarudi waredjeziwa harumwa confinement. Izo ngazieneyao harumwa ulimengu kamili. Ndrongoo zinu ngazendao na warende ha ndziro za ho uwade unu, na lazima risisindie ha ukaya harumwa entsi hatru inu, ngapvo wandru wadjihadao kahari pvanu uwade unu kautsi, na ridjuwe ukaya eka wo uwade ngoredjeyo ha nvuu, yapvo kutsuredjei ha nvuu, zentsi hama Ulaya hau Asie bahi. Sha hata hunu Afrika, kana ndo renga mfano wa ntsi jirani hatru pvanu yambwao Afrique du Sud, ezidjiro iho ngizo ndziro kabisa. Sha ngapvo na ntsi jirani yarihusu kabisa kabisa, hama Bushini, hana usiku ngatsuwendjeza zeka, haku haku, apvo nge le suala linu, linu tsi suala la mzaha, tsi suala la mzaha hata, lazima sontsi pia relewane. Woyo nde maana ye raisi wahe daula ya amrisha ye wizara ya unono ne comité national iwanao ne covid, warudi wende wakentsi, warudi watwaliye wo uwade unu, he namna uliyo harumwa ulimengu kamili. Idji wadje waeleshe ye interministériel, eka nge lazimuo hakika wandru wa continuer harumwa zinu zilio leo, yoka wandru waledjeza mbapvi ze mesures, hauka nge lazimu rudi redjei. Ye namna rakaya o mwandoni, hauka ngaridjuwao ndo ndo ndo, kamwe ngapvendze djumwa ngaridjo swali idi, sha ngapvo ntsi za kiislamu, ikao hata idi yo kwana kauziswali, ha? He namna owade unu uliyo. He namna urudutsu mwenda no tsangaya. He namna ikao ngohatarisha ye maesha hatru sontsi pia, haudjuwa ukaya omahala yontsi pia, kapvatsi unalaiho, le dalao libaki dzima, nde maskini, na ha bahati mbi, weshoka ngao mahala kao ngazikaziwao, sha mnu mhundro tsana na mahala mwindji, wanu wafanyao hama pvanu zinu tsi ndrongoo zarihusu, hama pvanu e Komori ngiyo harumwa bara lahayo yontsi, kaidja tsanganyiha ndaye no ulimengu, naho katsi hama bara lahatru asitse, sha wade unu, ngaridjuwa ukaya, urihusu wadjao. Mengoni mwa masuala ikao ndo yahadisiwa ndo ukaya, ngapvadjoka, harumwa muda mshashi pvanu upande wa mahakama, ngapvadjofanyiwa mahakama ya wandru ikao wafanya zitrendwa za urahitswa, rahunu Ngazidja, rahunu, ra Ndzuwani, ra Mwali, na mahakama yayo ngayidjokaya omwezi wa août unu, wandru warahitswa, harumwa kaza timu mbese 11 za wandru warahitswa, mahakama yayo ngayidjofanyisha mwezi wa août. Tsi bahi tsena sha ngapvadjofanyisha mahakama makhsus, hususwani hunu Ngazidja, mahakama makhsus yahusu wanu wandru ikao ngwafanyao zitrendwa za umenya wana watiti. Ngapvadjofanyishiha makhsusu, ngayidjoka mendji kabisa kabisa mwezi wa août unu. Na wadjau wakati uwo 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 ngapvadjorudi pvafanyihe mtwalaa ili wandru waone namna ya ushinda wandru waziye katu ze tabia mbi zinu ikao ngazidjiriyo harumwa wo upande wahe ze agression sexuelle ikao hena usiku ngatsuko uvumbulwa harumwa ze mbawa zahanyu nyontsi pia, ngaziparihanihao, apvo nge ngapvo izo ikao ze sharia zamba, sha mbese tsena ngapvo na mitwalaa sa lazima ifanyishihe, au kaya mbe unu wade, hama heli mndru aonao, hama uwade wase abauli ya wanu, apvo nge wandru wao, nge lazima wandru wahundre dala wekao, wandru pia, wadjuhelewa ukaya ka mndru hateza hama mva uwo, udjuwe zidjo humuhundra, au-delà yahe mahakama ya uka mndru afungwa maha 20, au yafungwa maha 10, au maha 5, sha holiho apvaha irende ha uwade harumwa ezitswa za wandru, ngadzo wandru wangaliye na za sa tsena, au ka pvanu ngapvo namna nyindji tsena ya wangaliye wandru waswanu wade unu, ya ushinda wawaziye, watsendelee neze tabia mbi ikao ngazidjiriyo na umenya, hususwani za umenya wana watiti. Halafu ye raisi wahe daula hafereshea ye mawaziri ikao wakana uhendesa ze voti zaheze mairie, ka presque zihisa, bese mabaki mbili au ndraru, na waziri waheze habari za ndani, na waziri wahe mali, na ne directeur de cabinet, chargé de la défense, apvo ikao zinu zinu zipviri harumwa amani zihisa, ze voti zihisa, apvo nge apvaha, nge lazima wandru wafikiri, sha ze voti ezidjao, harumwa maha mine pvanu. Ha mwiso, mwananyasi Amine Souef, waziri waheze habari za pvondze, haridjuza kirasmi, ya ukaya ngudjiuzulu nezo dhwamana zahahe za uwaziri, ha sababu zahahe binafsi. Ha sababu zahahe binafsi, za mhusu, izo eka ze ndrongoo zidja za binafsi, yapvo kapvatsi za hwamba, baisho ikaya ye raisi wahe daula hadjuza le baraza la mawaziri, uka ngapvadjofanyishiha mkontsi makhsus uhusu le suala linu, ili ye daula imrande hommage heze dhwamana zinu namna yazitekeleza, hamwe maha yakaya hamwa o wizara waheze habari za ndani, apvo zahusu le suala ilo, ngalidjo hambwa, pvanu mwiso waho mfumo unu, ha mahfal makhsus yadjofanyiwayo ye waziri waheze habari za pvondze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au kapvatsi swali. Ama hau. Ngapvo swali. Yo. Kandza holiho nde le baraza la mawaziri, ndifanga djempo kuswali masaa 48 pvanu ngadjoka swali Idi. Wadja unu le suala la hona nyesi wa Lubushini. Ngo fikiri wadje ho usana wa redje. Amba kaya. Tizamba pvanu ni mana mbuka kapvatsi masuala sha wona na kiri. Uwade unu ndingo redjeo ha nvuu unu limenguni. Hamwe mahala pia. Yapvo, ngaridjuwa uzo lazimu rifanye. Na Idi ngaridjo swali. Besho ka ngapvo mahala ikao kwana uswali. Sha ngaridjo swali ya Idi. Sha ngandjo raswali ya Idi namnadje? Hena mndru abale omswala wahahe. Hena mndru akaze maski yahahe. Na si yapvo ngaridjuzao ukaya mndru atsifikiri uka apvo daula ngayidjo baki bahi, ngwadjo upvira watunde. Udjo pariswa ndaye, bala hahe. Wadjo upvira watunde. Ukaya hakika, wandru hama ngwaoneyao, na uwade unu ngotsuendelea no endjeza. Apvo nge ngandzo mndru abaliwe mswala hahe, mndru yatawazo hahe, mndru yahose mihono, ndazila wizo wandru wazidjuwao. Na apvo, tsi zamba nono ndo pvanu kaya, ye wizara yahe unono, ne shekao, shughuli hanaone le suala lini. Na baadhwi ya madhwamana, ngwadjorudi waredjei, yaani, warudi wafikiri. E pvanu karitsurudi raredjei heli la rakaya holiho ne namna wo wade unu watsambalia, au ngaribulia wanu. Bise, idjo lazimu wandru wabuliane ze nafasi wandru wakenizo. Sha nge wanu ngwastehiyo, izo ka wandru waishiliana, sha ka ngarangaliyao. Ha? E namna ze ndrongoo ziliyo, ze masque wandru watsukaza, wandru watsukaza ze masque. Na wo wakadjitahidi mwadoni wandru wakauzikaza, apva kwatsuzikaza. Ha? Mndru nguono kao wendji, wa mana na pua, na pvo kaonga mndru ngopva, sha wandru ngwafanyao hama pvanu inu cravate, wandru wazitiao, sha ngwazitiao haramu, wafanyao hama inu cravate, no wade uwo, ngadjuwao na mahala kao ngolawao. Apvo nge, hidi ngadjo swali, sha he, hazi la rahamba. Na ha namna ya ukaya tsena, ze idara za usalama, wadjo undjia watunde. Iho wadjo shinda, parce que ngaridjuwao ukaya karidjadjo shinda rafanya jeshi ya ukaya hena mkomori aonde mwanajeshi yamhimilie, iho wadjo shinda, na hena wadjo parisiwa, balao, parce que ngapvo zidjo djiri, karina uziya, ya ukaya rifanye hena za ufanya, ili rihifadhwi unono waho wendji. Apvo marahaba mendji, assalamu alaikum. Kotsi dingoni mwatru, ngo usoni mwatru. Kweli sisi, rifanya jitihadi. Karitsidja sawa na ntsi zindji. Sha ze jitihadi izo nge rudi lazimu rizendjeze. Labda rudi rike wadziro, harumwa ze mesures, ha ukaya eheli ze ndrongoo zidjiro harumwa ulimengu. Izo tsi ndrongoo za urenga hamza. Samahani. Naam. Mimi na suala toujours ya eze, par rapport ya covid. Neze nuhara wene sirikali na baadhwi ya maraya. Rikandza ridjuwe ukaya pvala, 6 juillet, mhuu wa daula ha annoncé mesures za allègement, nodo ouverture ya misihiri. Sha rendo tunda kapvatsi mndru, malgré zo, mhuu wa daula yahamba kapvatsi mndru, au washashi swafa kubala mswala, wenda ho msihirini. Donc, tsikandza ndjuwe heli ndjoko dji assurer, harumwa 800 000 habitants wa Komori, bese 200 000 wadjwenda msihirini, mshinde mdji assurer kaya ngwadjo dunga ze mesures, Sizamba ndrongoo, pvale mana misihiri yakaya balwa, ha? Ika ibalwa ili ridjihifadhwi. Eka pvaha ribuwa, ili dje ke sababu ya ukaya uwade utsambaliye, urudi utsambaliye harumwa entsi, ngayidjo balwa. Yo mufti udjodjo uzamba, ye uzamba, ye nguzi wono, tsishiye hadisi, ntsudjuwe kako ilaunda, mufti ahana msihiri ulo karibu no ha, no tso swalo ndeni ha. Mufti al-Akbar. Naam. Ha? Ahana msihiri ulo karibu no ha, no tso swalo ndeni ha, hahandza yahifadhwi unono wa Komori. Yaho, ngapvo ntsi zindji za kiislamu kaora hakwadjabu ye misihiri iyo, eka pvanu apvaha, ye misihiri, hoka ye imani ya mkomori, nde dini yahahe. Udjodjuwa ya swalo hahe, yo kapvatsi mndru tsuzidjuwa. She mana ramba uka, ngarendo raswali pvadzima, riombe Mungu ha pvadzima, sha wadjau ristehi. Zila sharia mbali na mbali, zila hatua mbali na mbali zarengwa. Eka leo kazitsustehilwa, au kapvatsi hata, tsizamba nono ndo pvanu kaya, ngarodoro rakentsi, ritwaliye pvapvo, he namna rionao wade unu ulo harumwa ulimengu, eka karina uredjeza zila zakawizo, hau razitria ha udziro rahana namna zakaya, hapvo ikao sontsi pia raha karitsufanya ye jitihadi ye ustehi ye zambwao. Marahaba.